Hayi mama mina ndidiniwe kuhamba kunini sihamba. Hayi lo phone. Come on. Anikwazi kodwa mattress. Yes. Undijonge nje. Undifanisa mina ngalala ematrasini. Hayi siye lo mntana. Kodwa izuthetha ngabantu kakuhle. Akasibuzi nakulomsi. Hayi makhe singene mama. Ozenzeni? Yilanjwa. Hayi man. Le sopa ke uyayipheka nini man uyiphika man. Uzapita plastic. Hayi man ozenzile man. Kini? Latheni sopa ke ngoba ijija uthi uyipheke. Lambile man mina. Lambile ozenzile. Yamntana ndini awukuziphamazi. Ngekabulisa. Singela lapha phakathi. Nomthetho omtsha. Ayiwanda ngumthetho womntana. Tata, kwaba abantu basehapha ekhaya. Sinomthetho omtsha. Basocela amanzi. Oh. Lamthetho omtsha. Kanye akufuneka umthetho usetshenziswe xa kukho into abantu hayi ningahlala hayi ngibani bheke sinomthetho omtsha apha ekhaya nathi zindwendwe umthetho omtsha. Sisuka kweyiphi lani? Sisuka eMandlunja tata. Ingaba nize ngantoni ngoba lo mzi awusafana ungenwe sinezizathu ke ezibalulekileyo kanye xa kungorhatya kaloku silungisa amanyathi ukutya Ngiyaphela. Besikhangela umzoko wamatras. Sicela namanzi. Hayi, ayakabuzi nepilo. Impilo lapha ibuzwe Ngempama. Inene. Qolibisi lomntana. hayi akho nto Hawu ngabuqala ke njalo. akho nto sibonisa Ngempama apha Yonke into yenziwa Ngempama. Anobaleka Seningenile. anobaleka Lula lento. Kunjani ke mama? Imathela nami ndibuze kaloku impilo. Kunjani? Ingathi sabarongo nzile buza nawe. Hayi mina Jaha. Andizoyibuza le nto ngani mandibuze lo mntana nami ndibone uphapha athe kuyabetha le nto baba. Kodwa ke Jaha masiyeke abathi ngathi Buza mntaneni. Buza lozinzile. Bese bejimela baba. Bajimela umlebetha nomfazi. Kunjani ke? Hayi mama. Asinohambe kaphendula. Ngifuna nje ubuza impilo. Ningandiphenduli nini kuba ndizazi impilo zabantu Kodwa uyemsile. Ha. Ndizobetha lo mntana wakho. Unjani ke baba? Chini. Hayi Come on,